Beçiyainde bana de, ar beçiyainde muringar muúntu aibó né? Muringa te ettó guz diya aitó de, fisóttu mal gaththí thatthí loiyóre bot. Biddíri fintó de behi no né? Ela e malor muúntu bou uggúa fiçá mara de muúntu aní farer né? Ite muá kenan halot bazi giyé, hoóde do no ditam de bout goñitó. Yá tañár holot bazai felaiyé. Hoóde no, uto bokil de, ducón bori diyé na, hoó bori no de muringa ni, fura zaito ar bana cíka no foitto. Ito diyom buli no hoór, ito añáre hámaka cíka foribó en hoór. Tarfore añáre hoinné re, "Ore yá, tor dhoóñr mane keén de siñor rasta taite hoósa yá, duwá uggúa zula loi ar del meilain suar dekké luçi fattán loi." Tabaste banai di keéngori banai, sakta keéngori gori banai duwa. Muringare hoóde tui sai thak banok. Tóile waze nosiyote dui kisimma hotá hoó. Tin zagar hotá boyan goré. Ettó ki asmanor uore, dui nomboror maze asman ar de zominor maze, tin nomboror de meçir tole. Ziín añára no zani, íinore zanai dibolla, hale hale, zuge zuge, waktan fowaktan, Allaye nobi ól fathaiye, 1 lakh ba 2 lakh 24 házar foigambor. Cécottú janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore 30 fara Kuran loi fathaiye. Tóile añár bái fute ze hotá, alhamdulillah, añárar Cékhul Hádis sáb. Eçé asman ar de zominor maze zorur lade hotá beggín goli giyé goi. Tóile añí zibá hádis ar Kuran telawot goijjí, kissú icára zominor tolor, ar kissú icára de asé asmanor uoror. Maze eçé asman ar de zominor maze hotá hoibar, hotá de honó furai no faribó. Lage de dur ói giyé dibo. Baki cómoi muktasor, 11tar baare nozonor hotá. Tarfore zaile zait fare, waz duiyattú 12ta wan hoó, waz fúnoiyaré zukká saá no foribó. Tóile hísabe waz duiyar manúic 12:30 óileyo, waz fúnoiyar hoddúr, añárar Rohingyar waz óilde 10ta, 10:30ta. 10:30 óite ene hañsir dóilla gúmai zaibói. Mogor ítara theñça taror 12 din waz asé. Ín 12ta óile thík na, thík na. Zeto rait óibo, eto thík awaz foribo. Tóile añára Rohingyar uore 10:30 hótom. Tóile waz alhamdulillah óiye goi. Baki yó añí kissú hotá onorar samne aiccí. Kissú hotá hoiyum buli acá gorí, dua goró Allah taala hoiya, fúnoiya ar amol goríbar niyot fúnibolla Allah toufik dan gorouk. Tóile añára alome arwat accílam, duniyait aiccí. Duniyair maze keéngori sola foribó yián, maar feçottú furi óite hobor za foijjonto bekkún cíkai diyé. Hattál kharata wa tanala wa tarajjula, zuta kúla band óite pecab pahana gora. Tobligor 3 din na zode pecab pahana gora talim asé né? Ó Allah, moktobot óite pecab pahana talim. Ibá eén dormo de, zeto niróc ham óibo, beggún ebadotor amolnamar maze, sóabor amolnamar maze leká zaibo, alhamdulillah, boro gorí. Fecab pahana gori niróc zinis. Nobi hoiyé de mutabek gorí zo. Háttokka zomin fúar meçi óite beggín sóabor falla diyé maf óibo, alhamdulillah. Tóile zuta kúla banda óta pecab pahana gora cíkai dile beggín cíkai. Ar ze zagat aijjó no zai zaiyum, e zaga añára hoi no fari, zaga yián sinno diyé. Mosolan, hoborot no zai zaiyum. Hoboror ki halot? Cíkka diyé. Hácoror mat no dekí asmanor uoror halot. Nobire, nobir áta Kuran fathai, kitab fathai, asmanor uoror halot zanai diyé. Eçe halot keén óibo, eçe basite keén keén gora foribó. Yiánor boyabó halot dahái diyé. Zaga yiánor maze bag balluk, manúic ziba zaiba ziyán tái no fare. Ze deikké te no deké ítarare zanai diyé. Sáhaba keram ól, ahéri Rosul jonab Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hotá. Hácoror maçor hotá, hóboror bútore meçir tolor hotá zanai diyé. Keén hoiyé, hácoror maç yián hondilla óibo tóile? Yián hondilla zaga? Cúkkor zaga né dukkór zaga? Ére basibá keéngorí? Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس على الأرض بيضاء عفراء كقرصة النقي ليس فيها علم لأحد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ze dhoror zaga, hálot aññí zainné, ze zainné te no zane ibáre zanai dedde. Tóile Rosule, Allaye wohír maiddome tarare de asé mane zanai diyé, nobi ókkole añárare zanai diyé, añárattu de asé no zanai, ítara zanai diya forer. Ar háiya hondilla óibo? بيضاء عفراء, moidane hácor hoó de yián. Hácoror maç, بيضاء عفراء. Cítiyal moidan, بيضاء hoó de cítiyal moidan bóle. Cítiyal moidan. عفراء, fuainna. Fuainna óilo hondilla? كقرصة النقي. Noki hoó de bóle añárar moida fiça, luçi fiça asé de, luçi fiçar moto. Tóile foila hoó de cítiyal moidan, عفراء, nogor fiçar dhoilla fuainna. كقرصة النقي. Ela keén fuainna de mani, e zomanar moidde añáratte yián bad diyóre de asé mani botkai de asé, ene atos tugirot de golofan zul diyóre maki há fore. Hé yá zomanar moidde ruti dud di bizai di háito de. Añár bái fut aji saf tará hoi faribó. Añára giyé de zomanar moidde do, ene boddu ola ze tará ítara, ítara ruti din asé, añára saloin fan. E bor bor dhoóñr dhoóñr thála asé de, ére dud tháli diyóre, ene 28 zon esi diyóre, ene one goru mora háman, zar bátte burai burai hádde. Eén gorí makiyóre hádde, ítara no sine. Tóile e luçi, ze hono hán no zine de hánore buzáite, nize sini táke de sillore mesal dile buzé beci. Etolla wazor maze hoile Kuranor hotá buzai, ekkánore buzaite doccán hoó fore de honnán. E din añára zani din ekkán mesal di buzaile hára buzé. Yá hoó de ki, folana tara ki waz goribo hoó de yá. Online or maze nuwa nuwa waz goriye de, de ettu dawot do, in buro ói giyói. Ítara hoó de kicca háni hoó de, hoó de, engiri engiri hoó de raittan thaim man furai de de. Mogor thaim furai de hotá yián buza foribo. Ekkán buzaibolla buli ore añára doccán zani diyan ani diya forer. E mosolan tole ina añára hoitte no, Rosul hoó de, يحشر الناس على الأرض بيضاء. Manúic ólore kiyamotor moidanor maze joma goribo, moidan yián hondilla óibo, بيضاء عفراء, sitiyal moidan óibo. Ela sitiyal adde بيضاء, nogor fiçor dhoil fuainna no buzibo buli, ela e maincé ki há, ruti há, ruti aró saloin fan. Ruti bana de re, ela buzi bula re. Hoó de كقرصة النقي, luçi fiçar dhoil, añárar forothar dhoil, sitiyal fuainna. Tóile ere ki nai? Fahár forbot nai, nala nodi nai. Ere gorom laile sába tiyaibolla saya nai. Tirar laile faní háibolla motura foin nai, tibol nai. Endilla de asé mane hono ki motura hál nai. عفراء كقرصة النقي, luçi fiça marka. Luçi fiçar dhoil fuainna. Ela zaga zodi endilla fuainna, oinno hádisor maze asé hekén, ze bel yián 9.5 kuthi manúicor bel, goromolla tái no fari, AC fen dibi né, gura fene no sáder, hoó de fen de dhoóñr uwá nai né, karon nai né, tarforó sóijjo no farer gorome, eddur uore bel gorom onor baade, eddur uore bel onor baade, hoó de meçi hoddúr dhañro, meçi ibá hoó de hoddúr dhañro hoi no fari, hoó de yá 1500 fut giyé, aijjó meçi aiyér, hoó de 2000 fut giyé, 2000 fut ottu faní anor de no na? Éçe ó meçi, ela hoddúr asé ín Allah bade kiyé nozane. Eddúr dhañço bicanor baade, eddúr bil uoronor baade zodi goromolla mazé tái nofaridde óile, bisana háli nogorér, karonor bela háli nogorér, AC bela háli nogorér. Tarfore de asé uidda muidda de hoóñijjar dóilla de asé ene, kuáñr dóilla hoóñijjar de gattala fittá uidda boi táikke. Endilla goromor maidde zodi se edu gas gusala asé, endilla fanir tirela faní hái farir, faní nizottú no táilo, ó hálamma añáre ekka faní do, ó bondú more ekka faní do, uggúa botol faní do. Tóile aró moloi sáb mikká siné dóile, hótib sáb óile, añárar bái fottar dóil beggúne siné dóile, ó mare uzur uth fúa giyé, fanír tel lagí bolla, uzur ek kili fan hó na, tiañ hoóde tiañ diya no foribó, asé né nái? Hoóde uggúa thánda hó na, uggúa thánda ki háiba hó na, thánda uggúa hát duwá bori diyé, ki de siné de, egana de, baf de, ibá bála bála hálot táikke dóile, añár dada folla, nana folla, etodin baade Allah háyat raikké, hoto kisim hoto zone berai dórer, addu addu gorí berai dórer, one Allah raikké niki, hoto Allah dile, aijjó azan di fare, hoto tarif gorédde no ne. Tóile hoto ki, hodin usila asé, ere hoctottú basibolla. Ei, Allar foigambore formadde, e morotfua maiyafua, imandar morotfua maiyafua, kiyólla Allare no dhoror? Eén ekkán zaga za foribó, zaga yían hondilla hoi faron né? Boiza fara, tokkor soten nakir, sitiyal foinna óibo, nogor fitor dóilla óibo, toó no buzibó buli, fottín forota banai de, luçi fiça banai duwa. Luçi fiça kurbainna de, data fatiya no banan na? Luçi fiça. Tóile luçi fiça óileyo, tóile keén de? Eçe fahár forbot asé, nala nodi asé, saiya háibar zaga asé, egana lot faiba, folana sinno lot faiba, honíkkare honíkka sinno no faibo. Toi luçi fiça óile, beilla naktai lot fai de óile, hoóde bisani yián ki óibo, tamal forol óibo. Ín beggín dhor lagar diya. Edin dhor lagai baade zodi tui zodi beforda soli faros, tui cúamir naformani gori faros, tui ór bou óiyore, ór óri naformani gori faros, ór óri dase cúabat zeddúr eddúr gori no faros, ziye zodi maar naformani gori fare, bibiye cúamir naformani gori fare, tou zodi goros, no goijjó, ói zagat za foribó, ze zaga yián boiza fara, sitiyal moidan luçi fiçar dóil zaga óibo. Zaga óibo de hañsá, beillán hañsá óibo, lamattú tamal forol óibo, eddúr dhaço bisana no táibo, 1500 fut, 2000 fut mariyóre faní nela foré de, eddúr no táibo, meçi bisana no táibo, meçi to thánda, aró tamal forol, tama háiza, tama hoó de yián, oin bazi barage gorom ói zagói. Ki bazi barage? Oin bazi barabe gorom ói zagói, héndilla zodi gorom óile, aró fatol óile. Ene luçi fiça mar hámesal diye de. Luçi fiça bóle luçi fiçar dóil óite, fer feilla fatol. Ene borile mozi zagói. Refodor dóilla than háile, thuala banaile, no fare. Luçi fiça háite kúm mara fore to. Lui banai, ottú honnán mari bidire kúfot tula fore. Zodi tulibar cómot fari gilé ói, íba luçi fiça no. Toi luçi fiça óite fer feilla fatol on, lui maille no faron, ziyán tuli faille yían tuli faron, tóile luçi fiça fatol, fer feilla fatol on. Luçi fiçar sifot óile tóile fatol on. Tóile ze beçiyainde luçi fiça, ó beçiyainde luçi fiçar tarif ói. Ze beçiyainde luçi fiça fer feilla fatol ói. Ar hodún asé de, hañi dóri no zane, toul no buzé, gorom fanir andar no buzé. En luçi fiça banaile ne eddúr dhañr óiya furan borketar dóil. Háilo gal gutai, tuol lailo fari zagói. Hóde ín ki, hái hóde ín, ín fiça niki? Macállah, luçi fiça hóde itará bouwe no há. Bái, ekcón di de, hontú háiye hoi no fari, fer feilla fatol. Tóile fer feilla fatol on, añárar eçe hodún accíl. Luçi fiça ebbe gom no de, ze beçiyainde gorom faní edde háiyoré toul gorí dóri zane. Itará luçi fiça beggún banai diba de, toul gorí hái dóri zane diba re, ene hái dóitto ane. Te ki tuáñttú fiça no banon na, ói toul keéngorí banai zar, ó bazi no hois. Itará beggún banai diya fúli diyum de, añí hái dóille hái ba sói no. Luçi fiça eddúr dhañr ói zagói, furan borketar dóil toul óile fari zagói, añí toul no buzí ibáre loi ze hái dóri diya foredde. Tóile luçi fiça óile de azama ki on, fer feilla fatol on. Tóile keén óiye hácoror math hondilla? Ín dhor lagadde. E hácoror math te nuwar no fori no tákis. Ó hoór ó bouwáin, tui óuroré sinis. Ó cámir bibiyáin, tui cámi ki zinis sinis? Ó bebsá goródde manúic, háram halal zoutuk, bebsá háram, iín tui siníyoré, iín ói moidanor uzu saiyé dhoré, tui iín Rosúle hotá mutabek gor, aga muta fada, bekkín córiyot mutabek gor. Allah hoódde, iín bekkín amolnamar maze sóabor bajet óibo. Alhamdulillah boro gorí hoó. وإذا أفرح, kukur soten noke, luçi fiça marka moidan óibo. Tóile ei luçi fiça ya, iín Allaye añáráre hábar deri, e murung turung asé de iíne, luçi fiça ki zinis siné né? Añárar eçé bóle, ei murung bora baade hodún manúic nai né? Beci murung bora hái, mani, ítara táke. Ar murung eén ador goré de nuwa tuwa, ítara añáre dóiya suiya no hái duwa, ítara nuwa failla dibo, rata kore tuáñra ibá tumi dóra tumi hái. Añára ibá emika no zaibo. Abar aiya cis dibo, abar aiya hombol dibo, abar aiya baluc dibo. Tarfore edin zehón zotton goijjé luçi fati aiccé bóli. Ele ibá zehón añáráre egana goillé biyai egana hoi, murung loi egana goillé kurung fua fore, ó kurung. Kurung fua fore kuri be egana ó. Hóde añáráre beci cébota goillé mas berador 15 din táiba, ze Marma Sinar Mokka gula, keñca mori loi lami zai goi beggín tuáñrin hái. Añárattú samne dórmo aiyér kurbanor ottó, tarfore de luçi fati aiyér, añárar gorur gusto das mane ki, són loi boiyóre hái de. Ítara asé, ítara to lota fata ene fúana hodún bai zaibo de fúana moriddi, lota fata de gaçi hade, dimmot dase bac kaçibo, fúana bad di moriddi de azzar timma ba tani felibo. Ela hoódde aññí tuáñre ekká dawot di, dawot tán kobul gorá foribó. Añár kurungó zaibó, kurunganiye zai foribó. Murung óile kurung, murunganire kurungani hoó de eri. Tóile hísabe ítarattú tuáñrttú zaa foribó. Hoódde no, ibá hoóñtte zar, zum tum faikké taikké hoóñtte zar, hoódde aññí zai fari saiyum de eri. Giyé bóle. Ó mare, luçi fiçó to fatol lowa. Aró kurbainna gussó óile tui són, són de. Añára ene kurbainna gussó zul di háitam de, eçé teçé kurbainna gussó nai, ene bosi aní dibo, háli fiyala dibo, íbattú loi loiyóre háiba de, añçá no fano. Ezzone hoódde aññí foóila hánar maze hoódde aññí dui bistá óibo hái de. Noóile endilla no háile kurbainna gussó háiye fán hoitó. Endilla hánar maze ó murunge kurunge aiccé. Aái baade kúb cúndor gorí, añára ki hái de, musolmane ki hái de, tuáñra murunge ki hoódde, eçé ó mora, oçé ó mora, yían deháibolla bóli ek són diyé. Eéñtte to meitta són accíl de. Yián istilor adde de asé mane ki faibaror neille de. Meitta són lukkul ettól fiçá diyé, ebbot diyé diyé. Di baade íte hoódde, ó mare, iín ettór setthá. Iín keéngorí háibo, ettór be keéngorí golibó. Ar ibá makiró keéngorí, íte bóle, óite to hoódde no dekí. Íte dheñça, dheñça moric dehái zadde. Keéne bóle salonor guá són fiçá dito sar, keéne fiçá sónot dito sar. Gúri gúri sairi. Hoódde kual háiye. Hoódde íte de eçé fiçá zodi eçé dhalile muckil óibo, zodi gustoré dhalile muckil óibo. Te hoódde, "Ó kurung, ibá emiki háde noó." Hoódde, "Ikká dehái, ite aiyóre sijje, luwi banaiyé." Hoódde, "Nutti tul kummar." Engori engori háiye, hái baade ite hoódde, "Ó mare, enken moza, moza hare hoó eri." Ite hái baade, hossón bodola gorí hái. Ite ki hoódde? Barai diya goijjá, za, za. Aiccá, tui ar sorbot lai sab baraicce. Ite kessú dibo re tobor, za. Te barai diya ite ekkán bout, bout bes táikke. Tarfore hoódde no, engori háiba de. Háiyore moza fai, baf re baf. Añárar komiti ola Mongdu mitinor matá ibá neri, ítara afel hoóla hái baade górolla kessú no ane né. Ite hoódde kurung, eilla mozar zinis eçé asé de né, tuáñra ín hoódde añára un háidde niki? Toi ite hoódde, ducón tuicón háiye félaiye la, górolla kessú magilé ocubida no na. Añár górolla kessú olfo gorí duwá sairgua fiçaile ekká doóna hoité córom lager. Muringó elómdar ói tohón no kúzer, hoódde, "Kúro, ibá hoódde añáráre, ibá añáráre cíkase na. Ibá keéngorí mane añáre cíkase na." Uite hoódde, "Yá to kual háiye, iín to aññí banai de no. Beçiyainde bana de, ar beçiyainde Muringar muúntu aibó na. Muringa te ettá to gus diyaito de, fisóttu mal gaththí thatthí loiyóre bot. Biddíri finto de behi no na. Ela e malor muúntu bou uggúa fiça mara de muúntu aní farer na." Ite muá kerangalot bazi giyé, hoódde, "Do no ditam de bout goñito. Yá to añár holot bazai félaiye." Hoódde, "No, uto bokil de ducón bori diye na, hoi bori no de Muringa ni fura zaito ar bana cíka no foitto. Ito diyom buli no hoór, ito añáre hámaka cíka foribó en hoór." Tarfore añáre hoinna re, "Oçiya, tor dhom mane keén de siñor rasta taite hosaiya, duwá uggúa zula loi ar del melain suar de keén luçi fattan loi." Tabaste banai di keéngorí banai, satta keéngorí banai duwá. Muringare hoódde, "Tui sai thak banok." Ela beçiyainde luçi fiça banai de, to banaite luçi de dóijje. Dolan uggúa maijje. Dolan uggúa maijje, áte tap ikká firai diye. Iín beçi, beci sak asé re. Firai diye de re, ki dóri féler de? Honnór theila thongor asé sai, ikká fiça fak loi féler re. Átor thabbor ammá de fiça fak loi aiyér goi. Fiça fak loi maijje honnór dhañr, honnór fattór, honnór gilor óiye. Beggín átaiyóre ziyántu yíantu marer. Dolan uggúa marer, fak kar, mar, fak karar. Uite Muringa sari. Ite hoódde, "Kúro, óiye, óiye, ar bana no foribó," hoódde, "ami cini félaiyi." Hoódde, "Ki zainnódde?" Hoódde, "Gasór uore bacá di." Kiyór uore ki di? Yían gasór melin suwa, añára eçé ful zuwa banaito de. Ful zuwa melin suwa. Gasór uore bacá di, to, thappor mara duwa suwar uore. Melin suwa dholak goma thappor goma done hoódde gasór uore bacá di, thapprong, thapprong. Eto moza. Tóile gasór uore bacá di thapprong hoódde no. Luçi fiçáre fak gorá zetón fatol no, etón dholat táibo, etón fak gorát táibo, theila thongor no táfan goríbo. Ela añára buzí fán, ó moidane hácor hoódde yián beci hóufor zaga, beci dhoror zaga, matar uottú beilla naibo, tamattú tamal foro loibo, eçé dóribolla ton no táibo, tiyaibolla saya no táibo. Eçé moloi sáb folla, ibá moloi Idris sáb, Baluháli táke de añárar faijja, ek kili fan hóna. Ena ekzone hoódde de, hoódde, "Huzur, ham beci betal óiye, one Baluháli zaiyóre muckil óiye. Onottú eçé aiyon gaccíl." Ó bazi, no hoóis, iín aññí hoi fari de eçé, táiyore ki dam de? Aññí yiántu lamba icóttu uçí goilté, aññí fan hái baade añáttu góror laccar tola fan kina no foré. Atikká loppa de izzot goró de uá. Ó bazi, izzot eçé táki táki faitam né? Eén hoi, tóile eén de uá. Endilla agala no táibo. Endilla barái dibolla no táibo. Moidannan beci hothín óibo. Héndilla zagat za foribó. Zaile keén keén gora foribó. Eçé duniya keén keén goriba. Añár bái futte hoiyé de neri. Bibittú cámi sina foribó. Fuaindóre ador diya foribó. Namman cúndor gorí raká foribó, biyágan cúndor gorí gorá foribó, haram halal cúndor gorí gorá foribó, haram halal cúndor gorí sai sai gorá foribó. Nizottú asé nizoró jahannamottú basa foribó, nizottú nizor fuain sáindoró basa foribó. Emon tal laga waz ói giyé óito, ei moidane hácor, يحشر الناس على الأرض بيضاء عفراء ككرسة النقي ليس فيها علم لأحد. Eçé aññí Moloi Idris sáb Baluhálittú aiccí de, ibá Moloi Abdur Rahim sáb, Cékul Hádis sáb, ibá siníbolla de beggún honónilla, eçé zefor holom adde cocma, jubba fori no táibo, beggún edduilla samrar one shirt findá óibo, honíkkar honíkka sinno no táibo, egana sinno no dibo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. En ottór maze beci hothín zagat foriyum boi. Ó bái, e zagat zaibar age hoiló de na, hás gorí, ó hóro bouain, ehón beci duk fadde, ó riyain bouaindor solasol loi. Beci ajju gorí bouainne gola nizor cúna gan, nizor biya goijjé cúna di, e bou hát dile no táker, ór fúañre, ór fúañre. Rañdí hábaibolla, rañdí háibolla bouwor, iya bouwore rañdí hába forer. Asé né nái? Ei, hare hare, hare hone rañdí hábaibo, har hotá hone dóribo, iín beggín cíkka diyé háttol kora ta, watan hala watan jula juta kula bandóite pecab pahana gora, iín goijjé de óile, óuro bouwan keéngorí solibo, fuaindóre bafe keéngorí salaibo, sódori keéngorí goríbo, besakina keéngorí goríbo, háfiya keéngorí goríbo, beggín cíkka no zane. E hotállai, ó, luçi fiçábar ham moidan. Kiyór moidan? Luçi fiçábar ham, dañço mane fatol loha. Fatol luçi fiça, kessú no táibo de, yíanor hóuf dilor maze rakí, moutor dhor dilor maze rakó, Allar hóuf rakó, rakíyore koborot gile sófolote sófole sófol, kamiyabe kamiyab, incállah. Allah añára bekkúnore, hotá to táki goi, thaim ói giyói, Allah añára bekkúnore ei meçir tolor hálot, asmanor uoror hálot, asmanor de zominor hálot ín lela goríyore, foigambor ókkole ze cíkka diyé, e cíkka motabek cíkka zaibolla Allah añára bekkúnore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله. Báfut duagán gorí dana baf.